شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك لبيك اللهم لبيك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ittaba hudah. Amma ba'du. Qala ta'ala fi surat An-Nisa ayat 9. Jadi niki khusus kula bakas tentang surat Nisa ayat 9 dan kula siapi bagaimana doa untuk generasi-generasi berikutnya. Ya, karena kalau nek ngono wong sambatan lalian. Ya, ya maksudnya lalian, titik-titik lali iki apa? Akhirnya kalau nggak ada pikiran, perlu ada binaan khusus tentang bagaimana orang tua mendidik anak supaya anak-anak ini dihadapkan dengan zaman yang luar biasa niki bisa selamat. Ya, niku sing tujuan kula ngangkat niki. Soale nek ndelok perjalanane ngaji niki, surat Nisa ini pun pirang tahun sekepung-pungkur. Jadi suwe mboten kula angkat. Nah, samangken karena keadaan seperti ini perlu saya angkat sehingga proses sampai mempunyai anak supaya menjadi anak soleh solihin ya nopo. Nah nikulah makanya kalau siapi doa ini bisa niku mungkin niku hampir setiap ibu setiap bapak usahakan anaknya didoakan seperti enten niku ayat telung nek misalnya kabeh petang ayat sehingga ini surat surat Sofat niku ayat 37 surat 37 ayat 100. Mari surat Al-Furqan ayat 74. Mari sing terakhir surat Ibrahim ayat 40 41. 42 ayat mriku. Nah nikilah jadi kula pending sementara sing kelanjutan ayat kelanjutan dari ayat pengajian pada minggu yang lalu. Nggih. Jadi niki wau kula angkat surat Nisa ayat 4 ayat 9 maksudullah a'udzubillahi minasyaitonir rajim wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dzurriyyatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Monggo kita senantiasa bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah daruni ngaji sing ibune biasanya disimpen enten omah coba arang-arang ditokno sebab niki kula sampaikan nasihat Rasulullah SAW spesial untuk ibu tapi nek sampean sing ngandani lanang kok koyo kemero jane ngoten soalnya apa sampean gak karo dalile soalnya kula maca hadis niku hadis Rasulullah SAW tentang bagaimana wanita itu dalam pandangan Islam. Nah, sebelum ke sana, kalau sampean ini kan bulan Muharram sekarang bulan Muharram sampai tanggal pinten niki? Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, tanggal 5 nggih. Saniki tanggal 5. Muharram niki. Sampeyan tanggal abange diobah ini kan baru bingung. Napa? Tanggal abange niku lho, saniki tanggal abange kan niku mestine Senin. Iya nanti. Senin ini tanggal 1. Nggih, Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Saniki tanggal 5.
Karena tanggal 5 mangke Muharram ini ada puasa Muharram, puasa Asyura maksudnya. Puasa Asyura kalau di riwayat Muslim disebutkan Su'ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anis Asyura. Rasulullah pernah ditanya tentang hari yang ke-10. Asyura itu hari yang ke-10. Terus beliau menjawab yukaffiru sanatal madiyah. Jadi puasa Asyura itu bisa menghapus dosa setahun. Maksudnya dosa setahun yang lalu niku artinya dosa-dosa yang bukan dosa besar. Niki. Mari ngono sahabat protes. Rasulullah, kalau Asyura itu kan bulannya orang Yahudi. Ya, bulannya orang Yahudi. Kita masa seperti orang Yahudi. Akhirnya riwayat Muslim ini hadis berikutnya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la in baqitu ila qabil la suman natasi. Kalau saya ditakdir hidup sampai tahun depan, pasti saya puasa hari ke-9. Jadi posone Tasu'a Asyura. Tasu'a itu hari ke-9, Asyura hari yang ke-10. Cek gak padha mbak Yahudi. Ya, cuma liyane wau enten istirahat ngene, kurang ngrungokno ngene napa? Napa ngene HP niki jenenge? YouTube niku. Nggih. Kalau kita ndak puasa ke-9, puasa 10 tok, cek gak padha mbak Yahudi, puasalah hari yang ke-11. Kira nek niku istihad karena berdasarkan ngeten. Jadi Rasulullah ditanya, mana Rasulullah puasa yang terbaik setelah Ramadan? Yaumul Muharram. Jadi bulan-bulan haram. Bulan haram niku papat ngene Quran niku. Ya, bulan haram, bulan mulia niku papat. Napa? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, nggih, terus Muharram, Rajab. Kan ngoten. Nek ndelok keterangan di Quran mesti surat At-Taubah ayat 36. Coba saya terjemahna surat At-Taubah ayat 36. At-Taubah surat 9 ayat 36. Napa? Ya. Maka janganlah kamu berlindung dalam bulan yang empat itu. Dan perangilah kaum musyrikin semuanya sebagaimana mereka pun memerangi kamu. Semuanya. Dan ketahuilah bahwa Allah beserta orang-orang yang takwa. Ya, jadi ini bulan Muharram. Jadi bulan yang dimuliakan Allah. Niku adalah Dzulqa'dah, Dzulhijjah, nggih, Muharram, Rajab. Niku ente sing memahami hadis bahwa sebaik-baik puasa itu adalah ya setelah Ramadan adalah Yaumul Muharram. Syahrul Haram. Syahrul Haram adalah nggih wulan papat niku. Nah niku ambil secara umum bahwa nek ngono nek kok misale posone 10 tok koyo wong Yahudi cek gak padha, tambahi ae bulan siji dina hari ke-11 niku nek istihate ngoten. Nek kula mboten wani ngoten. Kula ndelok hadise Nabi mawon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apa Rasulullah mengatakan saumu yaum Asyura yukaffiru sanatal madiyah, menghapus dosa setahun yang lalu. Terus wong-wong rame sahabat Rasulullah, ini kan bulannya orang Yahudi, mereka bergembira Yahudi puasa dengan hari ke-10. Akhirnya keluar hadis Rasulullah SAW bersabda, la in baqitu ila qabil la sumanatasi. Kalau saya ditakdir hidup sampai tahun depan, saya pasti puasa hari ke-9. Perkara Rasulullah mantun niku sedono mboten, tapi kalau ini hadis namanya sudah hadis Nabi. Oleh napa? Hadis niku mesti telu. Napa? Qaulun, fi'lun, takrirun. Jadi ucapan Nabi, nggih, perbuatan Nabi dan takrir. Pernyataan Nabi, kalau Nabi menyatakan kalau saya ditakdir hidup sampai tahun depan, pasti saya puasa ke-9. Nah inilah puasanya kalau sampean 9, 10 insya Allah jatuh pada hari Rebo dan Kamis yang akan datang. Ya, songo Tasu'a, 10 Asyura. Bahasa Arab niku nek songo niku tis'o, nek hari ke-9 Tasu'a, nek 10 iku Asra.
Nek berupa hari ke-10 Asyura yang ke-10. Dan inilah sunnah puasa untuk kita. Mari kita berusaha mencontoh apa yang contohkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niki pertama. Jadi posone niku insyaallah benjing Rebo kalih Kamis. Terus yang kedua, ibu mungake wong wedok-wedok niku. Ya. Sampeyan mungkin dereng tahu krungu apa dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang wanita. Ya. Nah niki hadis niki diriwayatkan dari Abdullah bin Umar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pada satu hari Rasulullah menasihati khusus ibu-ibu. Ya, khusus ibu-ibu, beliau mengatakan, ya, napa dari Nabi? Ya ma'syarun nisa, wahai para wanita. Ya. Tasaddaqna, sing banyak sedekah kamu. Wa aktsirna minal istighfar, dan banyak-banyaklah istighfar. Fa inni ra'aitukunna aktsara ahlinar, sebab saya melihat yang paling banyak di antara kamu adalah penghuni neraka. Sing muni sinten? Rasul. Nek sampean muni ngandani wong wedok, mbok kemeruh riko. Luani masih wong lanang yo akeh lho. Jenenge wong kadang-kadang nek suami punya wibawa diomongi ngoten ngandel, tapi suami ini gak wibawa ya jelas. Ya maning ngono dabus riko. Koyo roro dhewe koyo. Padahal Nabi mengatakan, karena Nabi itu diberitahu oleh Allah pada waktu Mi'raj, sehingga beliau memberikan solusi. Wahai para wanita, banyaklah bersedekah, banyaklah istighfar. Fa ini ra'aitukunna aktsaru ahli nar, sebab saya melihat kalian itu paling banyak penghuni neraka. Terus faqalat jazratun, ada seorang wanita yang pemberani. Kendel wong ini. Ya, niku jenenge jazlah. Seorang wanita yang berani. Napa? Wa malana ya Rasulullah. Kenapa kok kami ya Rasulullah yang aktsara ahli nar, banyak ahli neraka, kok kami? Kok laki-laki ndak? Jawab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala tuktsirnal la'ana wa takfurnal asir. Kamu itu wanita senengane nyacat. Guyu wong. Ya. Wong blonjo kepengin murah ae. Pira yo iki, Bu? 5.000. Ngene 5.000. Wong ngenane ku apik gak sampe sakmono saiki lho. Nek ngenyang kepengin murah, sampe nyang ae. Nek oleh ya dikekno wong urip untung dikekno, nek gak oleh ya gak dikekno ae. Nek gak dicacat sik gak enak. Lho. Sampai ngandani wong wedok diceladu ya. Lho mungkin soalnya gak durung karuan wibawa sampean ya. Jadi ternyata solusi yang diberikan Rasul, banyaklah bersedekah, banyaklah istighfar. Karena saya melihat kalian itu paling banyak penghuni neraka. Kenapa Rasulullah kok demikian? Iya, karena kamu tuktsirna la'ana wa takfurna asir. Satu adalah suka melaknat, suka nyacat, wa takfurna asir, banyak tidak bersyukur kepada suami. Aku tak joget dadi bojo sampean iki. Pen tukokno apa sih? Ngono. Ah dingone bendina duduk anak duduk apa dingone cek kurang matur nuwun. Enggak, sampean iki sampean dirapi lho. Dipek wis gedhe, marane dingoni dia. Ngono jek iso muni ngene. Sampean aku dadi bojo sampean iki. Tahu tukokno apa sih? Lho. Tahu tukokno apa? Sampean lah terus bendina mangan iki gawe apa lho? Masa ingin ngemis sama mangan ini? Kan mau lanang mesti nyambut gawe lah. Ini kan Nabi kan tahu, oh berarti ini tukang laknat. Terus banyak tidak mensyukuri pemberian suami. Niki loro gara-gara. Terus akhirnya Rasulullah meneruskan, ya, meneruskan sabdanya gimana? Ya, Rasulullah bersabda, ya, kenapa demikian? Maka Rasulullah mengatakan, ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin. Saya tidak melihat orang yang kurang akal dan kurang agamanya itu bisa mengalahkan orang cerdas di antara kamu. Artinya mbak nang wedok ngoten niki. Sampeyan kadang-kadang ngomong lanang kalah ya. Nggih ta, Bu? Pak Matri sing semawur.
Lha ambane wedok kan kurang agamane, kurang akale. Wong mikir, yo kurang akale, kurang agamane. Ya apa lah? Nabi jelasno. Sing dimaksud kurang akal ini, napa terus Nabi? Nggih. Rasulullah, wa manuksanul akli wad din. Napa sih Rasulullah? Kurang akal mbek kurang agama niku napa? Oh, kurang akal iku adalah amma nuksanul akli, kurangi akal wong wedok niku fasyahadatum ra'ataini, kesaksiane dua wanita ta'dilu nggih syahadatu rajulin. Jadi seimbang dengan kesaksian seorang laki-laki. Makanya dengan pengadilan agama saksi niku misalnya wedok situ mestine kudune saksi wedok loro tapi wedok situ mboten diterima. Kecuali nek pengadilan umum. Soalnya hukum umum ini hukum londo. Pokoknya nek wonge ngono nyaksikan roh ya wis anu. Niki mboten asal. Ya, saniki koyo wali nikah niku. Saksi mesti sinten? Wong lanang loro biasane. Enggak, ana wong lanang loro saksine kudune ya wong wedok papat. Ini kita termasuk kurang akal. Terus wa manuksanuddin, nah kurang agama napa? Nggih, tamkusul layali ma tusalli wa taftiru fi Ramadan. Wanita itu kalau sudah umumnya itu kalau sudah napa waktunya menstruasi itu kan beberapa malam prai enggak salat. Enggak betul salat paling enggak seminggu. Sing paling cepat sedina. Nggih, sing paling suwe setengah bulan. Nggih. Tengah bulan kok jek metu. Napa? Napa? Niku jenenge darah istihadhah. Nek istihadhah berarti wajib salat. Carane waktu datang salat sampean bersihkan suci langsung salat mari ngono pun mari lah itu caranya. Ojo ngon kakak biasa nek digugah iku yang ngono iku. Tangi-tangi kono lho wis biasa tangu seperti prai-prai kok. Lho prai iku apane? Prai ya sembayang ya. Masa sampeyan maca Quran prai? Napa? Maca Quran iki sekali saniki kula takon. Maca Quran iki nek pas wong menstruasi oleh napa mboten nyekel Quran? Sampai nek ada nglarang wong nyekel Quran kudu-kudu, iku nek ayate sampeyan delok ngene surat Waqiah. Waqiah enten surat iki napa? La yamassu illal mutahharun. Ditulis ngene Quran jawaban iki. La yamassu illal mutahharun. Jadi tidak boleh menyentuh, tidak akan menyentuh Quran kecuali mutahharun. Mutahharun ini kalimat pasif. Pasif itu berarti sinten? Malaikat yang disucikan. Jadi orang kafir menuduh bahwa Quran ini adalah bikinan orang-orang, bikinan Muhammad. Padahal tidak akan bisa menyentuh Quran kecuali mutahharun. Mutahharun itu orang yang disucikan. Siapa? Malaikat. Kadang suci. Maksudnya enten malaikat wudu. Nah, nek kula sampean tambah ta. La yamassu illal mutatahharun. Loh, tidak akan menyentuhkan kecuali orang yang mutatah berarti aktif sampean wudu. Makanya enggak perlu wudu. Ya. Nggak perlu wudu oleh maca Quran. Hadisnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam napa? Yadhkurullah fi akhinal kulli. Rasulullah selalu zikir dalam seluruh waktunya. Seluruh waktu Rasulullah apa waktu suci terus? Mboten. Artinya apa? Zikir itu bisa zikir Al-Qur'an, bisa zikir baca Quran, bisa zikir bismillah, maca alhamdulillah, itu termasuk zikir. Dari Rasulullah itu samaan. Ya. Lah niki lah umume wong nek nyenggol wong wedok nggih batal. Murid-murid kula biasane nggih arek-arek sing lanang-lanang ngudoi. Dadi arek mari wudu dijempoki. Pak iki lho Pak, dijempoki iki lho wudu batal. Sakjane gak batal iku. Nggih, haram nyempok wong wedok duduk mahram iku haram, gak perkara batal. Haram. Sampeyan duduk makrame sampeyan jempol ngene lho haram. Wong didelok ae haram ada dijempol, tambah nemen. Ya, cuma kata-kata yamassu, massa yamussu menyentuh itu dalam surat An-Nisa ayat 43 itu adalah artinya jima. Coba sampeyan baca surat Nisa ayat
33. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban illa abiri sabilin. Napa? Sapa sing cepet iki? Hadis 43. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendekati sholat ketika kamu dalam keadaan mabuk sampai kamu sadar apa yang kamu ucapkan. Dan jangan pula kamu hampiri masjid ketika kamu dalam keadaan junub. Nah, keadaan junub kalau mlebu masjid kecuali liwat tok. Sudah melewati jalan saja. Terus? Kamu mandi junub. Nggih. Ataupun jika kamu sakit atau sedang dalam perjalanan atau sambil buang air. Nggih. Atau kamu telah menyentuh perempuan. Nah, Sedangkan kamu tidak mendapat air. maka sayangilah kamu dengan debu yang baik. nggih. Usaplah wajahmu dan tanganmu dengan debu itu. Nggih. Sungguh Allah maaf mengampun. Lah kata-kata masang niku ayat niku wau napa masa aula mastumunisa atau kamu menyentuh wanita, menyentuh niku bahasa Quran niku ai jama'tum, kamu ngumpuli. Tafsir Jalalain ngoten, tafsir Maraghi ngoten, tafsir Ma'ani niku menyentuh. Dite nyentuh nyenggol ora batal mboten. Nyentuh lah, nyentuh ini karena bahasa halus. Quran ngomong halus aja mbak yai sing kasar-kasar niku. Nek yai kasar sampean bengi adik mari gecik wong wedok, kuwi gawe nemen. Ngomong gecik wong wedok. Iku ngawur. Nek Quran mboten. Menyentuh itu bersetubuh. Ndak menemukan air maka niku ngoten. Nah, dadi mestine kula sampean mau disenggol wong wedok mboten batal, cuma haram kalau saya menyenggol wong delok ae dudu mahrame haram tak disenggol. Enggak, iku mboten oleh. Nek batal mboten. Ya, tapi kadang umumnya iku batal ya. Enggak ngoten. Umume tiyang niku nggih gak apa-apa umume, tapi penjelasannya ngoten. Ya, nah jadi terus jadi kurang agama itu karena gini lah. Oleh karena niku kula sampean mangke tentang niki sampai kula siapno doa tentang bagaimana supaya anak-anak kita menjadi anak yang cerdas, ya gampang memahami Al-Quran, gampang sunnah, diberikan kayak niku kula donga niku nyatet pada saat kula tahun 62 61 enten pondok niku kanca-kanca kula ni padha poso laduni. Poso laduni niku poso gade sekolah pinter. Gade sekolah pinter. Ngene Alfiyah wa fil laduni qala wa fi niku Alfiyah Ibnu Malik enten ngoten niku. Nggih, laduni kabeh semua ilmu dari Allah. Enten kanca kula arek Pasuruan, kata sebutna jenenge poso, tapi kula mboten kuat. Poso 40 dina mutih. Dadi sego ambek banyu tok. Ya awake koyo kiciran ngoten. Lah sak 40 dina tapi kok kula mboten krungu dadi wong alim mboten niku. Ya, soalnya apa? Nyalai, mendolimi. Wong mangan kok sego tok ambek anu. Ya nyalai agama. Makane tambah kalah ilmu. Lah sing kula waca sing ngene dongane ngene iki poso 40 kula mun saged poso 40 dina sing kula tulis ngene donga niki nggih. Donga niku adalah ngeten niku sing kula tulis nggih enten Allahumma ja'al auladana wa dzurriyyatana min ahli ilmi wa ahli khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wa ahli dhair. Allahumma rzuqna wa iyyahum fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna wa iyyahum fid din wa alimna wa iyyahum fit ta'wil. Allahumma rzuqna wa iyyahum quwwatal hifdzi wa sur'atal fahmi fil Qur'an wa sunnatin nabi. Niki hadis mboten enten. Nek hadis mboten enten kula ben dugi-dugi ae niku. Tapi napa saged donga teko yai gak teko hadis. Saniki sampeyan nek ndonga sing apal wong-wong iku duduk hadis. Allahumma inna nas'aluka salamatan. Apal sampeyan. Wa afiatan fi jasati wa ziyadatan fil ilmi wa barakatan fi rizqi wa taubatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut
wa najata minan nar wal afwa. Itu adalah karangan ulama. Mboten hadis itu. Tapi kok apal ngomong. Apa demek donga niku? Ya Allah, berikan kami dan anak cucu kami adalah kefahaman seperti fahamnya para nabi dan kehafalan seperti hafalnya para rasul dan ilhamnya para malaikat yang dekat dengan Allah, dengan rahmat-Mu ya Allah. Niku kula tulis niku nek kula biyen insyaallah ngitungane bendina ngoten niku. Cuma kula ijeni gak enak. Kula sampaikan karena persoalan sekarang ini generasi niki nguatiri. Soalnya zaman ini kan ngeten. Nggih. Mangga ngene ayat niku wae sampeyan terjemahan nek surat Nisa ayat 9, wal yakhshal ladina law taraku min khalfihim dzurriatan di'afan khafu 'alaihim falyattaqullah wal yaqulu qawlan sadida. Napa? Hadis? Surat 4 ayat 9. Oleh sebab itu hendaklah mereka bertakwa kepada Allah Dan hendaklah mereka berbicara dengan tutur. nah, ini setiap orang tua harus punya rasa khawatir. Jangan sampai anak keturunan kita menjadi anak yang lemah. Lemah nopo? Mungkin lemah pikiran, lemah akidah, lemah ekonomi, lemah kehidupan. Nggih, ini kan dikhawatiri. Oleh karena itu Quran menganjurkan supaya orang tua itu jangan sampai meninggalkan generasi yang lemah. Lemah akidah, lemah ini lah. Oleh karena itu konsepnya dalam Islam supaya anak-anak kita generasian idealnya itu adalah mulai dari pernikahan. Mboten moro-moro duwe anak ngeten iki. Dene niki kula evaluasi. Mungkin sampean rumangsa kurang gak usah ketun. Didandani ae nang mburi. Nggih, soalnya napa kadang-kadang contohnya nggih. Jadi untuk menjadi anak generasi yang baik itu orang tua harus takwa. Wong tua itu harus takwa. Di samping takwa ngomong jujur. Sebab nek wong tua takwa, insyaallah nyambut gawe ini napa? Ngawur ta mboten? Mboten. Otomatis anak itu akan diberikan asupan makanan yang halal. Kenapa kalau makanan haram itu tidak boleh? Rasulullah SAW bersabda, kullu lahmin wa dammin nabata anisuhti fannaru aulabi. Setiap darah dan daging yang dihasilkan dari yang haram maka lebih tepat tempatnya di neraka. Betul enak nih, ya. Makanya kakek disugoni haram-haram niku arek nambeng. Kula enten sekolah tak wareng ngono, kula diprotes, plus mboten nyang. Sing nyangi kepala sekolah, bareng ini niki kok gak enak. Nek anak beling jarene iki oleh mangan akeh gak bener itu. Sing muni hadis lho berem wong sing kepala sekolah gak ero. Kula pas ngaji akhirnya binjingi kula genahno. Nggih, kula genahno. Karena apa? Memang kalau kita ingin menjadikan anak soleh itu berikan asupan-asupan yang halal. Nek perlu mungkin hari ke-7 di akekoi. Nggih. Kan ngoten nah. Gak perlu napa hari-hari ini dipendem kendil ngarepe lawang, ngarepe omah. Nek wong saniki lak unsume ngoten nah. Ya, nah, nek hari-hari diwadai kendil, mboten masalah, pendem-pendemane gampang. Cuma sing barek gak ilok iki didekek ngarepe omah pinggir kiwa kayak lampu 40 dino. Nah niki, apa kayak ngono? Cek gak deker-deker kucing, gak keliru sampean niku. Nggih, sampean kayak lampu malah kucing eruh malah ya. Sepin gak eruh gampang, didekekne kendil pendem ngene mburi, wis. Kucing gak roh. Lho ngono iki gak deke ngarep. Ngarep pinggir kiwa. Lampune padang, pasangan merkuri pisan cepat bener. Cara akal iki gak matuk. Ya, wong hari-hari gak duwe mripat kok dipasang lampu iki tekon ndi, nalari tekon ndi. Makane ning ngene Quran niku Al-Baqarah 170 kita itu suruh mengikuti wahyu. Nek ngikuti tradisi, cirine tradisi loro, la yaqiluna syai'a wa la yatadun. Tidak rasional dan sesat. Al-Baqarah 170. Dan apabila dikatakan kepada mereka, ikutilah apa yang telah diturunkan Allah, mereka menjawab, tidak.
Kami mengikuti apa yang kami dapati pada nenek moyang kami melakukannya. Padahal nenek moyang mereka itu tidak mengetahui apapun dan tidak mendapat petunjuk. Nah, jadi dalam pandangan Islam, tradisi niku termasuk ciri ini sesat dan tidak rasional. Al-Qur'an ini. Dene sampean nganut wong akeh berarti sesat. Surat 6 ayat 116. Nggih. Nganut wong akeh niki. Nganut wong akeh napa? Demokrasi ya. Nganut wong akeh lah demokrasi ya. Nggih. Loh, jadi siji nggih ngikuti tradisi haram. Karena tradisi itu tidak rasional dan tidak dapat petunjuk. Yang kedua, mengikuti kebanyakan orang haram. Karena apa? Kesasar. Yang ketiga, nuruti karpe dewe syirik. Surat 45 ayat 23. Surat 45 ayat 23. Apa? Nggih. Nggih. Ah, jadi niku mun salah. Nganut tradisi salah, nganut wong akeh salah, nganut nafsu salah, sing bener situ tauhid. Apa tauhid? Bola-balik. Satukan kemauan kita dengan kemauan Allah. Manunggaling napa? Aja manunggaling Gusti. Nek manunggaling Gusti kok sesi denak dipateni ambek ulama gara-gara manunggal Gusti. Sampeyan kok nek awakku pangeran. Lho, aku maca hadis Nabi, man ra'a nafsahu ra'a rabbahu. Sapa sing ro awake, ro pangeran. Lah aku ro awakku iki berarti aku pangeran. Gak goblok nih. Ya. Niku hadisnya gak sah. Nggih, sesi denak mboten oleh. Jadi yang betul itu tauhid seperti ajaran minggu yang lalu. Nggih, ngene napa? Ya Al-Mu'minun ayat 53 54 ngene iku sing tauhid. Lah samangken, Mbak. Kalau kita ingin menjadi anak yang soleh, anak yang generasi berhasil, itu yang menentukan siapa? Ya memang pertama nggih pernikahan, Mbak. Ya. Mau cara Jawa ning ngono kira-kira apa? Kacang gak ninggalno enten ngoten niku. Napa? Mboten. Kacang gak ninggalno lanjaran. Cari bahasa Arab, ma'fil aba fil abna. Apa yang ada pada bapak mesti ada pada anak. Nek kasarane wong ngomong ngene, kampung-kampung sing gak enake kok ngomong sapa mbeling mang ngono mandoke sapa gak enak. Gak enak ngomong. Sing salah sinten? Bapakne bolak-balik kene. Lah karena niku pernikahan dalam Islam itu memang membangun generasi baik niku dimulai dari pernikahan. Awalnya dari sana. Ya apa cek menjadi orang baik. Nah, makanya Rasulullah SAW memberikan petunjuk, sampai nek gak cocok ambek iki gak usah disesali wis kadung. Kok kadung mau getun aku rabi awakmu aja ngono. Enggak. Soalnya ngeten Rasulullah SAW bersabda, kalau kita ingin menjadi istri kita menjadi istri yang solihah, petunjuk Nabi, tungkahul mar'atu li arba'in. Wanita itu dinikahi karena 4 hal. Nggih, nomor 1 li jamaliha, ayune. Manusiawi, Pak. Sapa sing kepengin rabi kayu? Mboten enten ya. 1. Nomor 2 wali maliha, donyane. Sugih. Soale nek sugih meneh-meneh kepepete awak dhewe jane ana lutunge det. Enggak, ana sendenane. Nomor 3 wali hasabia, keturunane. Ya, turunannya darah biru apa turunan wong apik apa elek. Nah niku. Yang keempat adalah walidiniha, agamanya. Lah agamanya jadi KTP warna Indonesia lidinia 90% agama Islam kabeh. Din itu kata Nabi, Rasul ditanya, Rasulullah, madinu Rasulullah, no apa sih agama Rasulullah? Ad-dinu husnul khuluq. Agama adalah akhlak mulia. Dene sampean rabi adik ciri papat jangkep. Ya, wis ayu,
sugih, turunan darah biru, taat beragama. Mbok durung mlebu swarga wis mlebu swarga dhisik. Lho nggih. Tapi sampean golek ngeten iki aja atik sak Sidoarjo, sak Jawa Timur gak ono. Ayo sampean delok sak Jawa Timur. Nggih, umpama ana wong wayu, sewuge, keturunan darah biru, nggih, marang taat beragama, umpama ana sampean gak le pamore. Gak nutut sampean mungkin. Gak dikarepi wong. Lah karena itu Rasulullah SAW mengambil kebijakan. Kalau kamu tidak sempat itu, kata Nabi apa? Farfar bidzatid din taribat yadak. Prioritaskan wati yang taat beragama. Wis ayune sedengan. Nggih, soge ya biasa ae. Marono keturunan darah biru. Wis pokoknya taat beragama. Untung pun. Nek gak taat beragama sing jadi prioritas, sampean prioritasi rabi ada perkara soge, insyaallah sampean dadi koset. Semrap dadi koset ta? Ades? Lho, sampean rabi wong wedok soge, kaya sampean kurang, sampean dirongin aku Mas. Rabi sampean gak tau nyenengno aku blewas. Kaya ning ngono. Gak, soalnya biasa duwe akeh kae. Dadi koset. Ya. Tapi milik ayu nih, gak orang umur 50 wis kendor pipine. Ya, mau keturunan darah biru wis gak anu. Tapi nek prioritas agama, lah itulah sumber utama. Makanya idealnya adalah nikah yang orang yang taat beragama. Itu prioritas. Nah, sekarang yang paling menentukan siapa antara suami dan istri? Sing paling menentukan nggih suami, Pak. Karena apa? Rasulullah SAW bersabda, "Ma'akramanisa illa karim, wa ma'ahanahunna illa laimun." Tidak ada wanita mulia kecuali mulia karena suami yang mulia. Tidak ada wanita yang hina karena suami yang hina. Kalau suami yang hina, sampean melok hina. Kalau sampean suami mulia, istrinya melok mulia. Sapa lanang sing lanang camat, sing wedok diceluk Bu Camat, paling enggak sih katut ana tututane titik-titik. Anak sing lanang nambeng. Sing wedok ya apa tambane? Ya, makanya dari Nabi ma'akramanisa ila karim wa ma'ahanuna ila laimun. Tidak ada kemuliaan wanita karena kemuliaan suami. Ya, tidak ada kehinaan wanita karena kehinaan suami. Lah ini menentukan suami. Lah karena itu ibu harus jadi teladan. Nggih. Nah, teladan itu kan prosesnya nggih cara napa ndak menciptakan anak soleh kan kudu ngoten lah. Saniki sing wedok gak tau ngaji karo ngono-ngono. Sampeyan kandhani ngene apa? Zaman Nabi sing wedok enten khusus nuntut ngaji wae. Kene iki gak sing wedok tok gak tau ngaji. Enten sing wedok ngaji, sing lanang iki umume, tapi sing wedok akeh gak ngajine. Boleh napa kok gak ngaji? Karo wedok-wedok kok ngaji. Oh iya, makane akeh ahli nerakane pengasane. Enggak. Lah pantes karo ilmune. Lah nek ora ilmune iya rek sing akeh istighfar, sing akeh sedekah, cek awak dhewe nebus meneh jaga sampai dadi penghuni neraka yang terbanyak. Cek ngono. Lah niki lah kula sampean jarang wedok-wedok katut niku. Ya lah berarti di dalam rumah tangga nek wis rumah tangga niki perlu 4T. Napa 4T Pak Matres? 4 taka. Napa? Loh, sama rumah tangga itu perlu 4T. Pertama ta'aruf, kita mengenal lahirnya. Kita mengenal lahirnya. Mari ta'aruf. T yang kedua tafahum. Lebih dalam lagi mengenal jiwanya. Nah, semari tafahum yang ketiga, napa? Ta'awun. Tolong menolong. Ya, ojo ta'awur. Ta'awun itu saling tolong menolong. Nggih, kang ngene. Mbana klambiku aja ngono. Ya njaluk tolong lah. Tolong klambiku kok anu mbana. Dene kene awake pegel gak apa-apa tak umbahe wis aku soalé kanan iki lho ngono. Itu tolong menolong. Yang keempat adalah takaful, saling menanggung. Enak dirasakno wong loro, gak enak wong loro.
Oleh karena itu dalam rumah tangga ditentukan di dalam Al-Qur'an surat Al-Baqarah 187 napa? Ukhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ya, Al-Baqarah 187. Dihalalkan bagimu pada malam hari puasa bersama dengan istrimu. Nggih. Mereka adalah pakaian bagimu dan kamu adalah pakaian bagi mereka. Pun, kula terjemahno, kula maksud niki. Jadi istrimu adalah pakaianmu. Kamu adalah pakaian wanita. Artinya apa? Libas itu pakaian-pakaian itu adalah fungsinya nopo? Nutup aurat. Artinya nopo? Kalau ada suami melihat istrinya ada kekurangan, ojo cerita-cerita nang jopo. Ngono adae meneng-meneng kondo kancane bojoku ambane ayu nek turu ngileran, kok gak enak ngono iku. Ojo ngono. Ojo diceritakno kekurangan, sampean wajib nutupi. Kelemahane wong lanang ditutupi karo wong wedok. Makanya fungsi pakaian itu adalah menutup aurat. Satu, yang kedua kebanggaan. Nek ana wong wedok ambek wong lanang kate lunga biasane numpak motor bareng ngono. Bareng wis rada gak enak, budal dhisik. Dhek mlakukan mburi iku gak enak iku berarti. Gak enak. Iki wis ketok gak enak. Makanya harus paham istri ada kekurangan, suami wajib nutup. Suami ada kekurangan, istri wajib nutup. Itulah pembinaan rumah tangga dalam Islam. Konsep ini. Soalnya napa? Kula ngrungokne ana walimah kono. Ngelicat tok sing jam 09.00 apa Mas sampean pateni lampune. Ada ngono kok ada diwurui. Wis meneng wis seru dhewe sing ngono iku. Ngono diwurui ning ngaji-ngaji saking cek guyu wong-wonge. Aja ngono, ilmune rumah tangga itu ilmune. Lah oleh karena itu nanti di dalam rumah tangga kita itu adalah sampean tingali sejarah. Biasanya gagale Nabi Lut itu gara-gara sing wedok. Ya, Nabi Lut kan nabi, sing wedok nambeng. Mulai tamu teko Nabi Ibrahim disuguhi pedet, iwak pedet, lah sing disuguhi gak mangan, wedi. Oh, tamu disuguhi biasa dipangan gak dipangan. Soalnya sing namui malaikat. Baru takoni, enten apa sampean? Kula niki asing tugas kate nengane kaum Nabi Lut niku. Soale wonge nambeng niku kan. Tugasnya malaikat papat liwat. Ketok koyo wong biasa ngono. Sing wedok, Nabi Lut ana tamune, gak kok liwat nemene. Iku jak nduru wonge. Lah wong kaum Nabi Lut tak seneng wong lanang. Nek ana gandeng-gandeng nek cara pondok mairil, mak iku milik, ril iku ril. Ya. Niku kan biasa ngoten lah. Akhire kula tugas dikongkon Malik kaum Nabi Lut. Nabi Lut itu akhirnya Pak kaum diwalik. Nggih, Nabi Lut kan metu sak wong iman kecuali bojone terus di napa? Sayape malaikat Jibril sing tengen dibelesno, diangkat sing nisor dekek ndukur, sing ndukur dekek nisor. Ya, niku kaum Nabi Lut. Nabi Nuh istrinya gak tepat. Makane wong wedok itu harus jadi tuladan. Nggih, terutama wong wedok-wedok dongakno anak-anake karena dongane wong wedok niku ibu niku napa jare marah doa ibumu dikabulkan Tuhan dan kutukannya jadi kenyataan ya bila kau kasih pada kasihmu lebih sayanglah pada ibumu. Bila kau taat pada rajamu, lebih taatlah pada ibumu. Niku kan ngoten. Dadi dongane wong wedok niku paling anu. Makane kula siapi donga-donga niki, makane dongane pun kula tulis di antarane niku wau nggih. Siji ngene surat 37 ayat 100. Rabbi habli minas sholihin. Ya, ya Allah, ya Tuhanku, berikan kami anak yang soleh. Ini satu. Yang kedua, surat Furqan, ayat 74. Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun
waj'alna lil muttaqina imama. Ya, niku mun kula tulis mriku. Ya, terus sing nomor 3 ngene surat Ibrahim ayat 81. Nggih, napa? Rabbi ja'alni muqimas sholati wa min dzurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Terus Rabbana ighfirli wa liwalidayya wal mu'minina yauma yaqumul hisab. Niki biasane memang anu, Pak. Jadi terutama memang ibu, tapi otomatis yang punya peran soalnya ibu niku adalah toladane. Karena toladan biasanya kan selalu dicontoh oleh anak-anaknya. Ya, makanya nono tukaran bapaknya mbak ibunya aja tukaran anak-anak ojo. Tukaran ini bapak berontak mbak ojo ngono. Ya. Jadi nono kurangane suami ya cobalah dipahami istri memahami kekurangannya, tutupi kekurangan. Kalau ada kekurangan istri, suami punya tahu, coba tutupi. Ojo diceritano. Ceritano buyar rumah tangga nih. Ini gila. Konsep rumah tangga dalam Islam itu harus kita tuntut ngoten niku. Ya, makanya doa sing kula tulis niki selama niki kula nggih berdoa ngoten niku. Ya, makanya niki kan nek saged sampean tiap bapak apa ibu doakan anak-anaknya seperti ini supaya menjadi anak yang gini ya. Nggih, terjemahane kan menurut kula terjemahan nek kula mun apal dungane pikir biyen iki jane kit mulai mondok kula semerapin niku waktu dikongkon poso laduni niku. Tapi kula mboten kuat. 40 dina gadek jangan gadek iwak, gadek anis pokoke sego ambek anu. Kula ndelok arek sing poso ngoten kok kitiran ngono. Ayo napa kurang gizi bene. Kira angen sampean takon ilmu gizi apa mau mangan niku sego ambek banyu tok. Mboten ate uyah. Tukang marah, uyah putih lah oleh. Yo gak oleh jare putih oleh enak lho. Tapi sing kula heran, mari poso 40 dina kok gak tumun dadi wong alim ngono. Bae nang alim mboten iki kula ngen pesuruhan krungu kanca kula. Ndrek jenenge kancaku sing poso 40 dina mutih niku. Ya gak krungu pinter ngoten. Ya. Berarti apa? Nyalai agama. Karena mangan niku napa jenenge? Mangan niku mau ya. Mangan sego ambek banyu putih. Berarti nyalai surat Al-Baqarah 168. Ya, napa nek Al-Baqarah 168? Wahai manusia, makanlah dari makanan yang halal dan baik yang terdapat di bumi. Nggih. Dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah setan. Nggih. Sungguh setan itu musuh yang nyata. Nah, jadi makannya harus halal dan thayyib. Sami kali surat 16 ayat 114. Kami surat 16 ayat 114. Maka makanlah yang halal lagi baik dari rezeki yang telah diberikan Allah kepadamu. Nggih. Dan syukurilah nikmat Allah jika kamu hanya menyembah kepadanya. Loh, ukurane pira ukurane mangan? Tidak lepas dari surat 7 ayat 31. Nggih, surat 7 ayat 31. Wahai anakku Adam, pakailah pakaianmu yang bagus pada setiap memasuki masjid. Nggih. Makan dan minumlah, tetapi jangan berlebihan. Oh, nggih. Sungguh Allah tidak menyukai orang yang berlebihan. Loh, niku sakjane pun enten ketentuan dalam Al-Qur'an. Dadi mangane enten aturane. Halal iku ketentuan umum. Nek thayyib iku ketentuan individu. Nggih, individu artinya sampean tekanan darah tinggi, oh jadi mangan saat entek 15. Entek 5 ya. Moro-moro 200 ngene moro. Lho nggih. Ya. Padahal tekanan darah tinggi mboten perkara mangan. Perkara masalah. Masalah kula nate, kula ni sekretaris KUD. Lah sing ketua unit niku cake ketua KUD sisih. Nggih. Berhubung rada nyelendung-nyelendung netik kula laporan teng koperasi, Pak. Laporan koperasi wonge langsung ditensi niku kula kayak surat nang daerah
Kula surat nang kantor koperasi marang ngono kene oleh tembusane langsung wong diukur tek 200 punjul tensine. Moro oleh 3 dina game malah kula malah gak enak malah. Lha soalé masalah pokok mangane wong stroke niku rata-rata bukan karena masalah napa masalah makanan. Wong stroke itu karena kejiwaane tidak punya nilai yang seimbang dengan beban yang dia pikul. Sampean rohani sampean dengan dibina punya kekuatan rohani kita ke angka 50, terus yang dipikul misalnya 48, 49, 56 endeng to. Tapi ini kekuatannya maksimal 50, sing mikul adalah 55, sing dipikul 56 maupun 60 langsung putus. Moro-moro den moro geblak nek moroan. Ya, niku jangan gitu. Makanya untuk menghindarkan dari stroke niku kuncinya adalah hati sampean dipahamkan agama. Orang tauhid betul kepada Allah, dekat dengan Allah, serahkan hidup kepada Allah, insya Allah nanti Allah menolong. Coba kalau urip ini sampean serahkan nang Allah, ada gampang mikul. Ya, karena perintah dalam Al-Qur'an seperti itu. Ya, kalau sampean kau tawakal ngene surat napa nggih? Ali Imran ayat 159. Napa Ali Imran ayat 159 ya? Surat 3 ayat 159. Napa? Maka berkata Muhammad selaku pengatur terhadap mereka. Kiranya engkau bersikap keras dan berhati kasar, tentulah mereka menjauhkan diri dari sekitarnya. Karena itu maafkanlah mereka dan mohonlah ampunan untuk mereka, dan bermusyawarahlah dengan mereka dalam urusan itu. Kemudian apabila engkau telah membulatkan tekad, maka bertawakallah kepada Allah. Sungguh Allah mencintai orang yang bertawakal. Nggih, soalnya tawakal kan ngeten apa? Nek nyerahno urusan nang Gusti Allah, nek jane ahli ini kono. Sampe nyerahno nang dudu ahli ini. Sampe serenang nggih, tak serana ndukurku ya. Ndukurku sapa? Ya atas aku. Duduk adune gak iso nyelesekno. Tapi nek sampeyan serahno kepada Allah, Allah yang menyuruh, Allah yang memerintahkan, maka semua beban itu akan diberikan oleh Allah ringan kepada kita. Karena ndak berat. Nek ade sampeyan meneng nang denger-denger ngono, biasa ae. Denger-denger maro gak arep mangan. Mari dengar-dengar mereka mangan, terus ana teri wong sate dipangan, langsung dion ngono. Ya, jadi aja ngono. Nah, dalam rumah tangga memang perlu di dalam Islam ini untuk menciptakan agar anak-anak kita menjadi anak solihin, tidak lain adalah bagaimana doa orang tua, terutama ibu. Makanya biasakan untuk selalu sholat malam. Nggih. Aja sholat malam golek duit doa. Kula pengen enten tamu ngoten niku, tamu karepe. Ya napa, Pak? Yai. Kula sampean pados penggawean Pak. Penggawean napa? Sampeyan kok cek gupu wis golek penggawean. Sakjane ngene Quran niku ya. Wong urusane donya wis dijamin ambek Allah. Tapi wong nek ambek urusan donya kaya-kaya nek nyambut gawe masyaallah. Sikil dekek ndas. Ndas dekek sikil. Budal pitik durung mudhu kombong. Mulih pitik wis munggah kombong, golek upo, sikil dekek ndas sikil, peras keringat, banting tulang. Kok cik nemene sih? Padahal ngene Quran. Akhire kula dodono, sampeyan perkara rezeki aja gopo-gopo. Iki lho konsepe. Kula sukani manajemen kalbu niku. Lho enten karangan ngoten ya. Lho nggih niki. Kula ningali sampeyan ket ben praku NU yo gak, Muhammadiyah gak, tapi opo lho ya. Muslim ket biyen niku. Enggak. Kok takon kok iki koyo NU gak, anu gak lho. Yai NU gak, Yai Muhammadiyah gak. Kula ket biyen niku Muslim. Nek Muslim sing jeneng Gusti Allah. Nek Muhammadiyah sing jeneng Yai Dahlan. Nek Nahdlatul Ulama sing jeneng no Yai Hasim. Lho nek Salafi sing jeneng no sinten niku? Enggak. Ya, aja ngono. Jenenge sing cocok iki jenenge Gusti Allah. Huwa sammakumul muslimina min qabla fi hadza. Lah, karena salat malamnya adalah kunci keberhasilan,
maka orang tua harus rajin untuk melakukan sholat malam. Nek sholat malam ojo ijen kawan buka. Makanya Rasulullah SAW bersabda, alaikum biqiyamil laili fa innahu da'bus sholihin qablakum. Hendaklah kamu selalu sholat malam, karena sholat malam ini adalah kebiasaan orang-orang soleh sebelum kamu. Jadi sebelum Nabi Muhammad SAW orang soleh itu mesti sholat malam. Ya. Soalnya sholat malam itu hikmahnya papat. Siji, qurbatun ila rabbikum, lebih mendekatkan kepada Allah. Nomor 2, mukaffiratun lissayiat, menghapus dosa. Yang ketiga adalah wamanhatun al ismi, mencegah dosa yang akan datang. Jadi durung dilakoni wis enten bentengi koyo ini. Niku. Yang ketiga, yang keempat wamatrodatun anidai fil jasadi, bisa menolak penyakit dari tubuh seseorang. Maksudnya cegah loroan. Nenten wong loroan. Sampai duwe askes loroan kan ya apa kira-kira? Duwe askes tapi loroan. Enak kan duwe askes gak loro. Soalnya duwe askes gak loroan, berarti sampean bayar terus ya. Nggak bayar nanti. Askes bayar. Berarti membayar kan apa kan? Bayang bengi ae. Profesor Soleh Surabaya. Jadi konsep penyembuhan penyakit itu adalah dengan sholat malam. Biasakan sholat malam. Ya. Karena sholat malam itu kata Rasulullah SAW, yanzilu rabbuna ila sama'i dunya hatta yabqa sulusan lillail akhir. Tiap malam Allah turun ke langit dunia sampai sepertiga malam, dan Allah nari, saudara-saudara hambaku, hal min mustaghfirin, apakah ada orang yang minta ampun? Hal min taibin, apakah ada orang yang tobat? Hal min talibi hajatin, adakah orang yang mempunyai keperluan? Sampaikan itu pada saat malam, karena perintah Allah dalam surat apa? Al-Isra ayat 79 ya. Fatahajjat bihi nafilatan laka asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Jangan lupa setelah itu berdoa, Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Nah, biasakan salat malam. Di samping itu nek salat malam sing wedok sampean cangking. Nggih, soalnya ngeten, Mbak. Dalam membina generasi, kita kan kembali kepada konsep Al-Qur'an. Ya apa bentuk generasi yang terbaik ini? Kita harus diingatkan oleh Allah di surat Luqman mulai ayat 13 sampai ayat 19. Inilah peringatan Allah bagaimana membina anak. Wa idh qala Luqmanu libni wa huwa ya'idu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun adzim. Jadi anak dididik jangan syirik, nak. Karena syirik adalah dosa yang besar. Arungono wasainal insana biwalidayhi hamalatu ummu wahnan ala wahnin wa fisalu fi amaini an iskurli wa liwalidayk ilayyal masir. Ayat berikutnya. Maron burine wa in jahadaka ala an tusyrika bima laysa laka bi ilmun fala tuti'huma wa sahibhuma fid dunya ma'rufa wattabi sabila man anaba ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbikum ma kuntum. Itu kan terus niku pendidikan, jadi mulai napa niku? Ayat 6 sampai ayat 13 sampai ayat 19, 7 ayat. Ya, 7 ayat. Mungkin enten perintah ya bunaya aqimis shalah. Nggih, dirikan salat nak. Nggih, wa'mur bil ma'ruf. Ngajak orang lain untuk berbuat ma'ruf, wanha 'anil munkar. Cegah manusia dari yang mungkar. Wasbir ala ma'asabak, kon aman ma'ruf nahi munkar nak. Nek ana tantangan sabaro. Ya, terus anak dididik, nah nek lamono perbuatan cilik apa ana nisore watu utawa ndukure langit apa njero bumi, Allah tahu nak. Lah niku kan termasuk pendidikan tauhid. Dadi nek didelok mulai ayat pinten niku? Saya sampeyan maca Mas, roto terjemahane mulai 13 sampai ayat 19. Dan ingatlah ketika
pelajaran kepadanya. Wahai anakku, janganlah engkau mempersekutukan Allah. Sesungguhnya mempersekutukan Allah adalah benar-benar kezaliman yang besar. Terus? Dan kami perintahkan kepada manusia agar berbuat baik kepada kedua orang tuanya. Ibunya telah mengandungnya dalam keadaan lemah yang bertambah-tambah dan menyapihnya dalam usia 2 tahun. Bersyukurlah kepadaku dan kepada kedua orang tuamu. Hanya kepada aku kembalimu. Terus misalnya? Dan jika keduanya memaksamu untuk mempersekutukan aku dengan sesuatu yang engkau tidak mempunyai ilmu tentang itu, maka janganlah engkau mentaati keduanya. Dan pergaulilah keduanya di dunia dengan baik. Dan ikutilah jalan orang yang kembali kepadaku. Kemudian hanya kepadaku tempat kembalimu. Terus? Aku beritahukan kepadamu apa yang telah kamu kerjakan. Terus misalnya? Luqman berkata, wahai anakku, sungguh jika ada sesuatu perbuatan seberat biji sawi dan berada dalam batu atau di langit atau di bumi, niscaya Allah akan memberinya balasan. Sesungguhnya Allah Maha halus, Maha teliti. Terus misalnya? Wahai anakku, laksanakanlah sholat dan suruhlah manusia berbuat yang ma'ruf. Cegahlah mereka dari yang munkar. Dan bersabarlah terhadap apa yang menimpamu. Sesungguhnya yang demikian itu termasuk perkara yang penting. Si tongkas? Ya. Dan janganlah kamu memalingkan wajah dari manusia karena sombong. Dan janganlah berjalan di bumi dengan angkuh. Sungguh Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membanggakan diri. Dan sederhanakanlah dalam berjalan. Dan lunakkanlah suaramu. Sesungguhnya seburuk-buruk suara ialah suara himar, keledai lah. Ini kan pendidikan ini kita pelajari. Ya, makanya anak yang ojo ngene, ana sekolah ojo kakek model kon. Jadi ngomong-ngomong, ayo ngene ojo wis meneng wae timbang seneni wong. Ngono. Mestine kan wong tuane iki nyangoni anak nak, nek ana endi ae ayo ngajak nang apik. Nek ana wong elek anu. Tapi ngajak apik ambek nglarang wong elek iku mesti ana resikune. Sabarona lho ngoten. Ya. Makanya ceritane Luqman kali yugane kan ngoten nah. Khimar keledai ditumpaki kalau bapakne. Tumpaki bapakne, anake ana nisor, seneni wong. Gak ngono Luqman iki gak tegas iki. Awake numpak dhewe, anake kon mlaku. Diseneni, diwalik. Wis ngene enak. Sampeyan sing numpak aku sing mlaku. Marane anake numpak keledai. Marane bapakne mlaku. Gak ngono arek kok gak sopan sih. Ya. Anake numpak bapakne kon mlaku lho. Ngoten. Dadi salah terus. Mari ngono kan ngene, wis enak ngene ae. Wis ditumpaki wong loro ae. Bareng tumpaki wong loro lah kok gak teges ya wong iki. Ya. Wong Khimar cak cilik ngono tumpaki wong loro kok gak teges gak sano ta. Gak ngono sing bener iki kan sing bener blas. Niku kesimpulane Luqman, mangane wong nek apa-apa aja ngreken wong. Ngereken aturane Allah ae. Nek insyaallah cocok ya jalan, nek gak cocok leren. Nek ngono aturan wong iku cocok iku gak. Iku gak cocok iku cocok. Lah repot. Kayak niku wae. Enggak. Dituntun tok. Apa Khimar kok dituntun tok ditumpahi wong tumpakane. Ayo, dituntun tok ya salah, ditumpahi wong loro salah, tumpahi bapakne tok ya salah, tumpahi anak salah. Terus sembarang salah ya apa? Ojo nganut wong. Ya. Nganut wong iku biasa yang ngerusak. Sing enak nganut Allah. Nah, niku berarti pendidikan tauhid. Ya tauhid itu tanamkan kepada anak. Tauhid itu apa? Dudu saja Allah esa, tapi satukan kemauan kita dengan kemauan Allah. Manunggaling karso. Itu pendidikan yang diberikan oleh Luqman. Itu kan menjadi contoh untuk kita. Nggih, nanti sampai didorong dengan doa, orang tua sholat malam. Dan insyaallah mungkin arek niku nggih mau cerdas lah niki. Ya Allah, jadikan anak cucu kami menjadi anak yang sholihin, sholihat, hafidin, hafidhot. Ya Allah, jadikan mereka itu rezeki kekuatan memahami Al-Quran dan kekuatan menghafal. Niku cek enten anune, gak dididik lali tok. Dididik lali. Biyen niku wis nulis lali maneh. Marengon dhisik lali. Nah lho, ana kula jamak kula ngene Lingkar Timur, lha nulis ping 4 wis lali tok. Kula kandhani, zikir itu Pak, Bu, enten papat. Jadi 4 cara zikir dengan lesan. Niku ada 2, ana sing muqayyad, ana sing mursal. Sing muqayyad itu artinya
nek mlebu masjid Allah muftahli abwab rahmatik, mlebu WC Allahumma inni a'udzubika khubsal khaba'is. Nek metu itu namanya muqayyad. Lah nek zikir sing bebas mursal, napa mursal niku? Cul-culan bebas niku sampean badminton ambek subhanallah mboten napa. Nyupir motor ambek alhamdulillah gak apa-apa. Enggak. Tapi ngomong cek diarani santri, ngene sepiyane ngoten gantungi kare tasbih. Ya, Tris. Cek sawane santri temen nek montore kocone dikai tasbih. Padahal wong gak eling Gusti Allah. Sing perlu iringi sampean merasa diawasi Allah. Itu yang penting. Ya. Nah, inilah caranya. Jadi kalau semakin banyak orang tua ingat Allah, insya Allah mungkin anaknya akan ditolong oleh Allah. Dan oleh Al-Quran surat 66 ayat 6 Allah menyuruh kita, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidadun la ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Niku wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, jagalah dirimu, istrimu, anakmu, keluargamu. Jangan sampai tersentuh api neraka yang bahan bakarnya adalah manusia dan batu. Penjaganya malaikat-malaikat yang keras, kejam. Mereka yang selalu patuh melaksanakan perintah Allah dan menjauhi yang dilarang. Ini kan kalau sampean lah. Pendidikan ini arai dalam Islam itu adalah terutama orientasi akhirat. Ojo gopo penggawean ae. Kon sekolah rono engko nek kula gale penggawean kon soro kon lho. Gusti Allah ditudingu. Kan padha mek sampean delok rata-rata wong tuwa sakniki nyekolahno tujuane apa? Golek penggawean. Tujuane golek penggawean iku tok wis salah. Nek sampean tujuane golek penggawean, sampean maca surat Hud ayat 15 16 wis gak cocok belas. Nah, wong tuwa sing salah ngono agak genang tobat. Nak aku ben salah ngongkon sampean ngene-ngene, nak kudune ngene. Nah, napa surat Hud? Surat 11 ayat 15 16. Barang siapa menghendaki kehidupan dunia dan perhiasannya, pasti kami berikan balasan penuh atas pekerjaan mereka di dunia dengan sempurna, dan mereka di dunia tidak akan dirugikan. Nih. Terus? Orang-orang yang tidak memperoleh sesuatu di akhirat kecuali neraka. Terus? Dan sia-sialah di sana apa yang telah mereka usahakan di dunia, dan terlalulah apa yang telah mereka kerjakan. Oh, berarti rugi. Sik mana surat 17 ayat 18. Surat 17 ayat 18. Barang siapa menghendaki kehidupan sekarang duniawi, maka kami segerakan baginya di dunia ini apa yang kami kehendaki bagi orang yang kami kehendaki. Terus? Kemudian kami sediakan baginya di akhirat neraka jahanam. Dia akan memasukinya dalam keadaan tercela dan terusir. Tiba ini salah nopo Pak Madin niku? Salah nopo niku? Siapa sih menghendaki kehidupan sekarang duniawi? Kami segerakan bagi siapa yang kami kehendaki. Kemudian kami siapkan nanti di akhirat jahanam. Dia akan masuk dalam keadaan hina dan terusir. Berarti ini wong tua nek tujuane nyekolahno golek penggawean, berarti wong tua iku mentolo ambek anake cek mlebu mentolo sampean. Napa? Ya, mentolo. Lah iya kok tujuane kok ngono sih. Padahal Rasulullah SAW mengatakan, coba situ ngas surat petang 42 ayat 20. Surat 42 itu surat Asy-Syura. Barang siapa menghendaki keuntungan di akhirat, akan kami tambahkan keuntungan itu baginya. Siapa? Barang siapa yang menghendaki keuntungan di akhirat, enggak? Terus? Dan barang siapa menghendaki keuntungan di dunia, kami berikan kepadanya sebagian darinya keuntungan dunia. Nggih. Tapi dia tidak akan mendapat bagian di akhirat. Nggih. Bona. Berarti telung nggon niku Hud, Al-Isra, Syura ya wis padha ngene ae. Nek peno nandur suket
parine gak cukur. Nek sampean nandur pari cukur lah sukute. Sampeyan nek mboten percaya nyoba ya. Sak kedhok sampeyan tanduri pari. Marung tinggal ndonga nang gone mriko. Multazam. Dadi kene acara salat kidule sebelah ngene niki enten pintu Ka'bah niku jenenge multazam. Donga top cer enten mriko. Masih surung-surung wong titik top cer niku. Enggak. Ya Allah, muga-muga pari kula ampun dicukuri suket Gusti. Sampeyan jelebut gak iso, tetep kono cukul. Sukete lho cukul. Diwalik ha iki. Nandur suket sak kedhok. Manut suket sak kedhok tinggal ndonga mrono. Ya Allah, muga-muga suket kula sampeyan cukuri pari Gusti, saestu kula nek. Napa? Sami giyepeng gak iso. Mangane wong tua sakniki kadang-kadang saken anake. Kon rono nak kuliah ngono cek engko penggawean ngono penggawean. Padahal penggawean itu kan bagian daripada memperoleh rezeki. Konsepnya memperoleh rezeki Quran sudah lengkap. Mosok gak yakin. Akhirat iki lho sampean pratekno. Sebab akhirat iki sinten sing jaminan selamat? Enten yang jaminan selamat. Mboten enten kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan istrinya Aisyah niku Khadijah itu jaminan niku. Lah kula sampean gak ono jamin. Tapi nek masalah akhirat kok gelem disemayani. Nek masalah donya, mbok gak kena semoyo belas pendek. Mbok pendek wis ngono tok lah ngene. Mangane kula sampean kula critani enten murid kula tahu mriku nyambangi kula ning ngoten niku. Jare ngene, "Ya apa Mas? Alhamdulillah Pak sukses." Saya sukses apa sing tak hitung? Nggih pertama sepeda motor kula pun lunas, lho. Peno ben kredit. Nggih Pak kredit mboten duwe arek. Sukses nomor loro. Nomor kalih griya kula pun dadi, Pak. Kula pun permanen kerjane. Dadi kula mboten outsourcing. Sukses ya? Nggih alhamdulillah. Nomor telu griya kula pun dadi tapi dereng jangkep. Ya. Niku pun sukses. Syukur Quran ngene mejane Pak Soleh. Bareng kula kan joko maca. Bareng maca surat itu tak ilmu. Lha kok paling ngeten, Pak lho. Kon ben tak kandhani. Sing muni ngoten sampean tok Pak sak sekolah niku. Iya soal aku guru agama re. Niat golek ilmu krana niate golek ridhone Allah. Lah ngono sih pian. Lah sing muni ngoten sampean tok liyane mboten. Ya kan utul liyane ae. Aku guru agama aku ngandani ngono. Aku misalnya ayat ono hadise. Ya. Akhirnya wong-wong kata sambat napa? Sambat perkara ya napa, Pak? Biasane nek dispensasi teng kula. Rata-rata wong tua gak iso bayar dispensasi teng kula, nglompok teng kula ngoten. Mari ngeten suwe nglompok ya bicarane wong-wong. Lah sampean ayo anu sih. Kita sedan bakso, Pak. Apa-apane sedan bakso tapi ya napa kadang-kadang. Lah mesti dadi bakso satu wong 3.000 misale nek payu ping 200 wis akeh ha. Mbok ngene payu sak monten jare. Akhire kula muncul ndamel mari buku manajemen kolbu kula tulis terakhir adalah 10 langkah untuk mendapatkan rezeki yang mudah dan berkah menurut Al-Qur'an dan Sunnah. Niku wong-wong semangat iku moro. Ya wingi enten tamu kula suwune ya niki kula damel enten fotokopi wis gampang sampean gawe wae wis. Kok cek gupu wis ambek penggaweane. Ya, wong cecek dijamin. Cecek tahu sekolah. Napa? Cecek jane. Lah cecek anu, saiki penggawean kok gak kurang nyapu-nyapu loro gak penggawean sih. Lah karepe wong niku sepatuan dinas enggak. Nek esuk maro iku olahraga minggu-minggu enggak. Ya, karo kaos kakian kaosan nang ngono nglundung nang tengah dalan ke Jakarta niku. Aja ngono. Jadi konsep kula sampean Al-Qur'an ini semakin dekat dengan Al-Qur'an, semakin diberikan solusi oleh Allah. Oleh sebab niku, nek ngene Qur'an Pak nggih, coba sampean tingali surat Muhammad. Surat Muhammad niku surat 37 ayat 2. Walladzina amanu wa amilus sholihat wa amanu bima nuzila ala Muhammadin wa huwal haqqu min rabbihim kaffara anhum sayi'atihim wa aslaha balahum. Pun dan orang-orang yang beriman kepada Allah
Nggih. Dan itulah kebenaran dari Tuhan mereka. Nggih. Allah menghapus kesalahan-kesalahan mereka dan memperbaiki keadaan mereka. Loh. Jadi orang beriman, beramal soleh dan beriman kepada Quran, bahwa Quran adalah yang diturunkan kepada Muhammad, itulah kebenaran dari Allah, maka Allah menghapus kesalahan, memperbaiki. Tapi dengan syarat sing jarane beriman dengan Quran itu harus syarat 5 nika. Enggak Pak Matis? Enggak? Syarat 5 nika lho. Balik buku larian. Catatane Al-An'am 92. Enggak? Loh. Turun ketemu catatane. Angin ini gak cerdas ini. Kok lalian kan brutune petik paling. Enggak bener lah. Al-An'am 92 bareng nomor 2. An-Nisa ayat 82. Paham terjemahane. Yang 3 surat Shad surat 38 ayat 29. Bener lah? Nomor 4 surat Muhammad ayat surat 37 ayat 4. Napa? Terus tadaburi Al-Qur'an. Nek gak ketutup atine. Loh, kan ngoten nah. Nomor 5 surat 6 ayat 155. Ikuti Al-Qur'an. Ojo khataman nek malam jual legi tok. Sampe jual legi khataman ngoten sakjane. Keyakine tok wis salah. Yakin nek Jumat legi itu Jumat sing napa nggih? Napa Jumat legi niku? Kan wingi Jumat legi sih. Khataman ketesuk sampai sore. Enggak. Kan apa-apane ngono iku. Sampeyan yakini Jumat legi wis salah. Jumat itu kabeh padha ae legi paing pon wage kliwon padha ae. Nilaine ya waktune 24 jam, mustajabahe ya padha. Aja dhewe-dhewe nek dhewe-dhewe sampeyan kaya ora barang sing enten nang ngene Arab nika. Jumat khulwun. Yaumul apa? Yaumul Jumat khulwun, Jumat legi. Khulwune legi ya. Ya gak tumon. Niku sajane gak oleh. Lah, jadi orang yang beriman, beramal soleh, beriman kepada Al-Quran, bahwa Quran kebenaran dari Tuhannya, dengan 5 syarat niku, maka Allah menghapus kesalahannya dan Allah memperbaiki. Jadi kalau Allah yang memperbaiki, tidak ada kekuatan yang bisa menghalang-halangi. Jadi kalau keluarga itu diperbaiki oleh Allah, Allah nolong. Niku lah mesti nih. Ojo koyo surat Muhammad ayat 8 sampai 9. Surat Muhammad surat 30 itu ayat 8 sampai 9 ojo koyo iku. Napa? Dan orang-orang yang kafir maka celakalah mereka dan Allah menghapus segala amalnya. Loh, jadi orang-orang kafir fasukon, celakalah dan Allah menghapus amal-amalnya. Terus ini sore songo? Yang demikian itu karena mereka membenci apa Al-Quran yang diturunkan Allah. Nggih. Maka Allah menghapus segala amal mereka. Loh, jadi nek membenci Quran itu berarti napa? Seluruh amalnya dihapus. Lho niku tiyang kafir, Pak. Lah kula wong iman. Sampeyan iman tapi kelakuane padha wong kafir, padha ae enggak seneng Quran. Nek ana Quran ngeciprat. Nggih sakno sakjane. Sampeyan iki salate dihapus sampai Allah, sampai sedekah dihapus karena apa? Meremehkan Al-Qur'an. Nggih. Nah, makane nek saged sampeyan donga sing kula tulisaken niku, nek iso sampeyan waca, sampeyan hafal saatine, lah ndongane nek saged waktu sujud. Nek sembahyang bengi niku sujude kan ping 12. Ya, nek sujude 12 sampeyan atur donga niku. Mungkin mulai pembukaan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazida Rabbana wa lakal hamdu kama yanbaghi jalal wajhika wa azim sultanik. Niku misale iku pertama. Lalu sujud kedua Allahumma la mani alima ataita wa la muti alima manata wa la radda al maqdaita wa la yanfa'u. Lalu sujud ketiga napa amafil dzambi wa wasili fi dari niku sampean mungkin tiba sampean ndongano mungkin nek kula biasane nek ndongakno anak-anak niku pada saat sujud mangke yang ke 16 nggih 16 nggih dijamping
Rabbi habli minas sholihin, Rabbi ja'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a, Rabbighfirli wa liwalidayya yawma yaqumul hisab, dan Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alnal muttaqina imama. Terus baru sampai dongano Allahumma ja'al auladana min ahli ilmi wa ahli khair wa dzurriyyatina ahli ilmi wa khair wa la taj'alna wa ayyamul ahli syarri wa ahli dhair. Allahumma arzuqna iyyahum fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamul malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arzuqna iyyahum quwwatal hifdzi wa suratal fahmi. Ini kan menyampaikan kepada Allah, walaupun doa itu adalah bukan dari Nabi tapi karangan ulama, dan itu benar boleh kita lakukan. Karena apa? Doa waktu sujud itu memang dianjurkan. Karena Rasulullah SAW bersabda, wa amma fir ruku, adapun dalam ruku fa'adzim rabbak, agungkan Tuhanmu, subhana rabbil azim. Wa amma fis sujud, adapun dalam sujud fa'ksiru bihi doa, perbanyak dalam sujud di doa, faqaminun ayyustajaba lakum, nyata sekali doamu waktu sujud itu dikabulkan oleh Allah. Ini gula jadi anak-anak kita supaya menjadi soalnya gula sampean kira-kira mentola. Ya kayak zamannya Pak Jainuddin almarhum, enten wong tua budal liwat Siratal Mustaqim terus dipengok malaikat, leren dulu dong, dan dulu, sampean digolek anak sampean. Jadi mari ngono bali. Nek lucu nih lucu ceritanya tapi gak ono. Lho maksudnya gak ono niku mboten mungkin masuk Gusti Allah keliru. Diputusno nang swarga moro-moro tengah-tengah diceluk bareng. Kalau golek anakmu, bareng anake ngomong, "Pak, sampean iki sampean ngaji, sampean aku duluinan sampean jarno, aku ngene sampean jarno, aku ngene sampean jarno. Saiki sampean gak iso mlebu swarga ae mlebu neraka bareng aku." Dongeng nek niku. Ya, mboten enten ngoten niku. Gusti Allah keliru lah. Padahal kalau sampean muni alaihissallahu bi ahkamil hakimi, bukanlah Allah adalah hakim yang paling adil, tidak mungkin keliru. Nah, inilah doa-doa ini dalam rangka bagaimana anak-anak kita menjadi anak yang sholihin, sholihat, terutama ngadepi zaman ini semakin hari semakin tidak baik. Karena Anas bin Malik pernah menceritakan, dia mengatakan, la ya'ti zamanun illa walladzi ba'dahu syarrun minhu, tidak akan datang satu masa kecuali masa itu mesti lebih buruk daripada masa sebelumnya, hatta talqallah, sampai nanti kamu ketemu Allah. Dan itulah yang kami dengar dari Rasulullah SAW. Jadi kalau kita sekarang sudah berat ngadepi persoalan sekarang ini, anak kita nanti jauh lebih berat. Nah, jauh lebih berat, akidah yang mboten pas, akidah gak tepat, kira-kira mentolo sampean. Bapaknya nang swarga, anaknya nang neraka, mentolo. Nah, kita berusaha antara orang tua, anak, istri kumpul jadi satu di dalam surga sebagaimana janji Allah yang ada dalam surat 52 ayat 21. Gak kepingin ngoten. Surat 52 ayat 21. Napa? Dan orang-orang yang beriman beserta anak itu mereka yang mereka dalam keimanan, kami pertemukan mereka dengan anak itu mereka di dalam surga, dan kami tidak mengurangi sedikitpun pahala amal kebajikan. Jadi mereka setiap orang terikat dengan apa yang dikerjakan. nah, ini bukan otomatis, Pak. Artinya kalau anak bapaknya soleh, ibunya solihah, anaknya juga mengikuti, itu akan dipertemukan oleh Allah di surga. Alangkah bahagianya kalau orang ketemu ngoten. Kan sampean tole-tole, ndir anakku bodoh. Kanong ini apa ya? Ya apa sampean mentolo ngene. Enggak, gak mentolo. Dene mentolo golongane mentalan njane. Ya. Nah, kalau sampean niku sebagai orang tua, memang kewajiban kita nggih. Kula niki alhamdulillah dengan pertolongan Allah nggih. Artine mboten saged kula leren, gak iso gugah-gugah gak leren. Pokoke masih salat bengi sapa yang digugah harus biasa salat malam. Karena salat malam itu Allah menurunkan dirinya nggih, mendekat kepada langit dunia ini sampai sepertiga malam terakhir untuk nari. Begitu tari hal min mustaghfirin, ana wong sing njaluk sepuro tur. Hal min taibin, ana sing tobat ngelekor. Hal min talibi hajatin, ana wong sing duwe keperluan.
Emang punya keperluan sing anu, makanya Rasulullah SAW bersabda, afsus salam bainakum, sebarluaskan salam di antara kamu, wa at'imut ta'am, berikan makanan kepada orang lain. Terus napa? Wasilul arham, sambung silaturahim, wasallu bil laili wan nasu niyam, salatlah di waktu malam pada saat manusia pada turu, tadkhulul jannata bisalam, kamu nanti akan masuk surga dengan selamat. Dan mudah-mudahan kalau sampean bisa menempuh ini. Karena apa? Kula ndelok keadaan sing sak mangkene Pak nggih. Koyok dereng saged leren ya. Kira-kira dina niku tambah pinten sing merap nih. Tambah pinten niku? Soale tasinge mari mudhun 22.700, mari ngono mburine 32, 81. Mari ngono mburine 24.700. Kira-kira sakniki. Ya, polahe napa? Wis bolak-balik. Quran sing ngelingno. Nek wong saleh kon tobat. Nek tobat iku solusi dari persoalan iki. Lah nek PPKM dindur terus ngeten akhirnya Kak presiden dinapakno? Napa? Mboten niku lho sing anu. Sing ngeten nggugat niku lho. PPKM kan Presiden Jokowi digugat kalian pengacara enten pun terdaftar teng anu. Napa? Peradilan ya. Napa? Peradilan UPTN niku. PT-UN. Nggih di PT-UN gara-gara kebijakan ini. Soalnya nyarano wong. Ya, langkung nang ngene mall buka tapi dikon kono vaksine. Kalau vaksine mundur. Masjid lebu oleh dibuka maksimal 100%. Nang ini jane Gusti Allah gemes ya apa nih. Ya, gak kira ditolong Gusti Allah. Ya, sakjane situk tok. Nek perkara maskeran maskeran sampean rangkep ping 7 banda. Nggih, wis utangan bah sampai sedina ping 50 banda wis gak masalah iku. Cuma nek masjid diatur nih sing kula mboten cocok nih. Soalnya masjid diatur ini berarti napa? Engko sepak bola termasuk offset. Napa offset iki Pak Wadi? Saat ini wong Yahudi kan duwe agama, tapi aja ngurusi agamane Islam. Iku jeneng offset. Nek offset iki kena penalti nggih. Nah, pelanggar. Saking sing nglakoni organisasi ini PBB WHO re. Sapa sing ngukumi niki? Mboten wani. Ya, makane kula ndelok akeh baliho sing pating trembel ngene pinggir embong iki. Ya, wong-wong dolana baliho ngono ketok gantenge wong ayune wong wis slamet. Nek kula anggen ngene tok. Sampe nek kate mimpin Indonesia, selama tidak bisa mengantarkan rakyat Indonesia yang muslim kepada surga, anu sampean prayai. Soalnya nek sampean terus napa dari Nabi? Innakum satakhrisuna alal imarah. Sesungguhnya kamu kemecer dadi pemimpin, wasatakununa nadamatan yaumal qiyamah, dan kamu nanti akan menyesal di hari kiamat. Nauzubillah. Pun enten sing takon? Napa? Kalau sujud itu kan kita nggak boleh baca ayat Quran, Ustaz. Duh, sujud itu boleh kita isi doa karena perintah Nabi. Cuma doa itu harus bahasa Al-Quran. Kayak ini kan mboten ning hadis, mboten ning Quran, tapi diterjemahkan bahasa Arab. Boleh. Ya. Nah, tapi kalau sampean waktu sujud aja baca Quran. Berdoa. Perintah Nabi itu adalah fa'aksiru fihi doa, perbanyaklah waktu sujud itu doa, faqaminun ayyustajabalakum, doamu nyata sekali akan dikabulkan. Karena apa? Doa dalam sujud niku memang kata Rasulullah SAW, wa inna aqrabal abdi ilallah fi sujud. Jarak yang paling dekat antara manusia dengan Allah waktu sujud. Jadi justru baduk nemplek itu dekat dengan Allah. Ya. Nek sampean gak nemplek ngadeg kayak gini sombong. Nek nemplek baduke berarti dekat dengan Allah. Ya. Nah, pun kalau kita niku napa? Lho, nek cara Jawa oleh sampean tapi aja dilafadzno.
Kan mesti enten njaluk sing cara Jawa. Ah, njaluk cara Jawa cukup ngene atine. Waktu sujud iki sampeyan atine apa iku? Ah, sampeyan nunekno mboten napa. Tapi kalau diunekno gak boleh, haram. Karena salat harus doa dalam salat harus semua bahasa salat. Karena enten wong gak hafal. Nah, tapi ini kula terjemahna maksudnya sampeyan hafalno walaupun itu bukan dari Al-Qur'an dan hadis, tapi karena bahasa Al-Qur'an itu bisa kita lakukan pada saat doa. Jadi anak-anak kita cek menjadi anak yang solihin, solihat, dan semua diselamatkan oleh Allah dari bencana yang ada sekarang ini. Dan semoga kita nanti dipertemukan oleh Allah, orang tua kita, anak cucu kita dalam surga sesuai dengan janji Allah dalam surat At-Tur ayat 21. Amin ya rabbal alamin. Oke, kalau kita niku kajian dalu niki tadi khusus spesial niku tadi. Masalahnya cek bolak-balik sambatan gini, kok lalian, gak cerdas. Nah, kata karena donga ngono. Dongane kan ya Allah berikan anak kami dan anak kami seperti kepahaman para nabi, koyok pahami para nabi, ya kehafalan seperti para rasul. Ini kan mboten koyok jenenge koyok kan gak persis. Tapi benar dalam agama. Sampeyan njaluk cerdas ya napa, Pak Madri? Napa? Nggih, atine diangge. Tapi sing lebet sampai niku. Ah niku mawon pengajian ingkang kula aturaken dalu niki, mari kita tutup dengan doa. Kita mohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga sisa-sisa umur yang diberikan Allah kepada kita semua ini, anak-anak kita menjadi anak solihin, solihan, selamat dari dunia dan akhirat, dan semoga jamaah kita orang beriman diselamatkan oleh Allah, keluarga kita dari COVID-19 yang sampai sekarang belum berakhir ini, karena semua yang bisa menghilangkan tidak ada lain kecuali Allah Subhanahu wa taala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Rabbana walakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la radda lima qadaita wa la yanfa'u dzal jam'i kal yad. Ya Allah, malam ini kami berkumpul di rumah-Mu ya Allah, tidak lain adalah ingin mempelajari ayat-ayat-Mu, mengikuti kemauan-Mu ya Allah dalam Al-Quran dan Sunnah-Mu. Ya Allah, betapapun banyak dan besarnya dosa yang kami lakukan di masa lalu, sejak akil balik hingga saat ini, tiada yang tahu, hanya Engkau lah yang Maha mengetahui, baik dosa yang sengaja maupun tidak, baik yang tersembunyi maupun yang terang-terangan. Hanya Engkau lah ghafirud dzunubil adzim. Ampuni dosa kami semua ya Allah. Ampuni dosa kami dan dosa kedua orang tua kami. Sayangilah mereka di dalam alam barzah yang sudah mendahului kami. Jadikanlah kuburan mereka raudhatun min riyadil jannah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, janganlah Kau menghukum kami dan menyiksa kami karena kelupaan dan kesalahan kami. Janganlah Kau berikan beban yang berat bagi kami, yakni beban yang di luar kesanggupan kami, sebagaimana beban yang telah Kau berikan kepada umat-umat sebelum kami. Ampunkan segala dosa kami, maafkan semua kekhilafan kami. Tolonglah kami ya Allah untuk menghadapi mereka-mereka yang kafir kepadamu. Ya Allah, jadikanlah anak cucu kami sholihin, sholihat, hafidin, hafidat. Mereka adalah ahli kekuatan dalam memahami dan kecerdasan dalam memahami Al-Quran dan Sunnah-Mu, karena Engkau lah yang maha penguasa segala sesuatu. Kami adalah hamba yang bodoh tanpa ilmu-Mu ya Allah. Kami hamba yang lemah tanpa kekuatan dari sisi-Mu ya Allah. Kami hamba yang miskin tanpa rizki dari sisi-Mu ya Allah. Kami hamba yang sakit tanpa kesembuhan dari-Mu ya Allah. Berikan kesembuhan kami, keluarga kami, jamaah kami, orang-orang yang beriman ini, agar Kau hindarkan dari semua penyakit-penyakit yang sekarang bahaya ini ya Allah. Hanya Engkau lah yang bisa menghilangkan ini. Ya Allah, tolonglah orang yang menolong agama-Mu, belalah orang yang membela agama-Mu, tegakkan khilafah, izin dan pertolongan-Mu untuk mengatasi carut marutnya kehidupannya semakin hari semakin rusak ini ya Allah. Hanya Engkau lah Maha Kuasa untuk menyelamatkan dan merubah keadaan ini. Ya muhawwilal umur, ya Allah yang merubah keadaan, hawil umuruna ila aksanil hawal. Rubahlah kehidupan kami ke arah kehidupan yang lebih baik.
Jadikan anak cucu kami penegak sholat, pendiri sholat, penegak agama, kecerdasan dalam berfikir, kecerdasan dari hatinya di dalam memahami Al-Quran dan Sunnah-Mu. Innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Wa akhiru da'wakum alhamdulillah. Ya Allah, berikan kami kemuliaan rezeki dari sisi-Mu. Wa anta khairul raziqin. Selamatkanlah kami, selamatkanlah agama dan iman kami. Jangan Kau cabut iman sampai di saat ajal merebut kami. Wafatkan kami dengan husnul khatimah. Wafatkan kami dengan husnul khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.